فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, сирасы, джашауу. Ахыр дерсде 10-чу джыл хаджиликге барып келгенин айтхан эдик Мухаммадны, саллаллаху алейхи ва саллам. Хаджиликге барып келгенден сора, билесиз да, Рамадан ай джылны аягъында болады. Хаджиликден сора кёп турмайын, джангы джыл башланнган этеди. Кетген джылны айтсакъ, 10-чу джылда Файгъамбар, алейхиссалату вассалам, иътикафны 20 джыл этгенди. Ары дери джыл сайын Рамадан ай болса, 10 джылны этип тургъан, ахыр 10 кюнюн. 10-чу джыл 20 кюнню этгенди. Джабраил бла биргелей Къуранны эки къат аллындан артына дери окъуп чыкъгъан этгенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Андан 11-чи джыл келеди, 11-чи джылны аллында, ал джанында Аллаху Тагъаладан буйрукъ келеди. Ухуд къазауат болгъан джерге барып, алайда болгъан шахидлеге неме эт деп, намаз эт деп. Барып, алайда джаназы намаз этип, шахидлеге тилек тилеп, андан сора, саллаллаху алейхи ва саллам, Мединагъа къайтып келип, минбаргъа минип, айтхан этеди: «Эй адамла, этигиз къуллукъну бир Аллахха, бир Аллахды тыйыншлы къуллукъ этерге. Эм да, дейди, эм бек къоркъгъан затым мени сизге, дейди, дуния ючюннге бир-биригиз бла эришип, дуния ючюннге динигизни къоясыз», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтханды. Аны ызындан Аллахдан, энтда Аллаху Тагъаладан буйрукъ келип, кечени ортасында Бакъи деп, Мединаны къатында къабырла барла да, Бакъигъа барып, алайда да тилек тилеп, алагъа дуа этип, юйюне алай къайтханды. Аны ызындан кёп турмайын, Сафар айны 18-инде, саллаллаху алейхи ва саллам, Бакъигъа барып, муслиманланы бири ауушуп, анга джаназа къылып къайтып келе тургъанлай ауругъан этеди. Ауруйду да, джолда ауруп, къарыусуз болуп, сора сахабала да болушуп, Файгъамбарны, алейхиссалату вассалам, юйюне келтирген этелле. Ол кюнден башлап ауруу акъырын къошулуп, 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 уллудан уллу болуп барады аурууу. Башы ауругъаны, орусча температура деп, ол исси кёлтюрюлюп, къыйын болуп баргъан этеди. Ол барысын да бирден айтсакъ, ауругъаны эки ыйыкъны ауругъанды, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол эки ыйыкъны ахыр тёрт кюнюне дери ауруп тургъанлыкъгъа, сахабалагъа чыгъып, намаз этдирип тургъанды. Абдез алдыртып, чыгъып, намаз этип, алай неме этип тургъанды. Сора ол ахыр неме кюню, ахыр беш кюнюнде, бешинчи кюнюнде, саллаллаху алейхи ва саллам, бек къыйын неме этген этеди. Къыйын ауругъан этеди. Сора айтады: «Барыгъыз да суу джыйып келигиз да», — деп. Файгъамбаргъа, алейхиссалату вассалам, суу джыйып келип, сууукъ сууну къуюп, сора былай бир кесек иги болдум деп, немеге чыгъып, немеге, межгитге чыгъып, минбаргъа минип, муслиманлагъа айтхан этеди, саллаллаху алейхи ва саллам: «قاتل الله اليهود، لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد», — деп. Налат болсун, Аллаху Тагъала налат беред, дейди, налат болсун, дейди, чууутлулагъа да, христианлагъа да, файгъамбарларыны къабырларын межгитле этип алгъанла. Файгъамбарларыны къабырларын табыныучу джер этип алгъанла деп. Аны ызындан айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «لا تتخذوا قبري وثنا يعبد». Мени къабырымы христианлача, чууутлулача тейри этип алмагъыз, къуллукъ этген, Аллахны келечисиме, Аллахны къулума деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтады. Аны ызындан ёрге турад да, олтуруп айтады ол затланы. Аны ызындан ёрге турад да айтад, саллаллаху алейхи ва саллам: Мен кимге болса да, дейди, къолум бла тийген эсем, бир зат этген эсем, менден дертигизни алыгъыз, дейди. Ма бу сыртымды, менден дертигизни алыгъыз, дейди. Мен кимге болса да сёзюм бла бир зат айтып, хакъына кирген эсем, ма мен былайдама, ызыма мени хакъым менден, меннге ол мен айтханны ызыма айтып, хакъыгъызны алыгъыз, дейди. Аны ызындан ма алай айтып, тюшюп, кюн орта намазны азаны жетип, азан айтылып, азан айтып, кюн орта намазны къылады. Кюн орта намаздан сора энтда немеге чыкъгъан этеди, саллаллаху алейхи ва саллам, минбаргъа чыгъып айтады: «أوصيكم بالأنصار», — деп, «Мен сизге осият этеме, ансарла», — дейди. «Ансарларым, ансарларым, была аз боллукъла, — дейди. — Ашарыкъны ичинде туз кибик аз боллукъла. Ким болса да башчы, былагъа бир бек болугъуз, былагъа иги бир болугъуз, былагъа бир неме, аман этмегиз. Была менденле, мен да быладанма», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтхан этеди. Аны ызындан айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «Эм да, — дейди, — Аллахны къулларындан бир къул, — дейди, — Аллаху Тагъала анга сайлатды, — дейди, — бютеу дунияда не бар эсе аны, не да Аллахда богъанны. Сора ол къул, — дейди, — Аллахда богъанны сайлады», — дейди. Абу Саид аль-Худри деген сахаба айтады, сора Аллахны келечиси алай айтханлай, Абу Бакр жылады, дейди. Сора биз, жаш адамла, барыбыз да сейирсиндик, дейди. Бу къарт не затха жылай турады, бир къул сайлау берилгенди да Аллаху Тагъаладан, неме, Аллахда богъанны сайлагъанды деп. Сора потом соргъаныкъда айтды Абу Бакр, дейди, ол Мухаммад эди. Кесини юсюнден айта тура эди, Аллаху Тагъала анга сайлам бергенин, ажалы жетип, айтып, анга жылай тура эдим мен деп, радыяллаху анху, Абу Бакр алай айтады. Аны ызындан орта кюн келеди. Орта кюн келеди. Орта кюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, адамланы ёрге туралмайын, адамланы чакъырып, ахыр орта кюндю. Адам ёрге туралмайын, адамланы чакъыргъан этеди. Чакъырады да айтады: «Сизге осиятым бар, — дей, — муслиманла», — деп. Кирелле да айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «أوصي بإخراج اليهود والنصارى والمشركين من جزيرة العرب», — деп. «Эм биринчи мен осият этеме, — дейди, — чууутлуланы да, христианланы да, мушриклени да араб тюзледен, араб къумладан чыгъарыгъыз, — дейди. — Жыйылмасын эки дин, — дейди, — араб къумлада». Аны ызындан айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «اعتصموا بكتاب الله والسنة». Эм да мен сизге экинчи осият этеме, дейди, Аллахны китабындан, эм да мени сюннетимден къадалыгъыз, деп. Аны ызындан айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم», — деп. «Намазыгъыз, намазыгъыз, эм да милкигиз», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтады. Ма бу кюн, орта кюн, ахыр къылгъан намазы жамагъат бла биргелей ашхам намаз болады. Ашхам намазны къылады. Ашхам намазда Мурсалат сураны окъуйду. Андан сора жассы намазны заманы жетеди. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам ёрге, абдез алдыралла, ёрге туруп, намазгъа барама дейди да, эс ташлайды. Эс ташлайды да, бир кесекден кесине келеди да, жуундуралла да, ёрге туруп, энтда намазгъа чыгъама дейди да, энтда эс ташлайды. Алай этип, юч кере эс ташлап, намазгъа баралмазлыгъын ангылагъанда, жассы намазгъа. И хар эс ташлагъандан сора уянса, жамагъат намаз этдими, адамла намаз этдилеми деп Айшагъа соруп турады. Огъай, Аллахны келечиси, этмегенле деп баргъанда Айша да. Сора ахыр кере, ючюнчю кере неме, кесин аязгъандан сора айтады: «Айт Абу Бакргъа, Абу Бакр этдирсин намазын», — деп. Сора чыгъып, къалгъан ол кече жассы намазын да, аны ызындан юч кюнню да намазланы Абу Бакр этдирип тургъанды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам уже чыгъалмагъанды намазгъа. Сора алай этип, ыйых кюн келеди. Ыйых кюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир кюн орта намазда опять жуундуралла да, бир кесек къарыу алгъанча кёрюп кесин, намаз эте тургъанлай, Абу Бакр да имамчылыкъда жамагъат бла чыгъып келип, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам юйюню эшиги, юйюнден межгитге киргенди. Ортасында эшик болгъан Файгъамбарны немеси бла, отоуу бла межгитни. Сора ачып бери кирип, чыгъып келсе, Абу Бакр кёргенди да, артына кетеме дегенде, Файгъамбар алейхиссалату вассалам Абу Бакргъа кёргюзтюп, тур, тур, намазынгы этгенингча эт», — деп, барып, Абу Бакрны къатына олтуруп, намазны алай этген этгенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Андан сора баш кюн келеди. Ол кюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол намазны этгенден сора кесини не зат немеси бар эсе да, ол къамасы, ол аскерге кийилген затлары, не заты бар эсе, ол кюн богъан мюлкюн, кийими, къапталы, къайдам, не заты бар эсе, богъанын чачхан этгенди, чачларына дери джюлген этгенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Аны ызындан баш кюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам немеге чыкъгъан этеди. Эртден намазгъа чыгъып, Абу Бакр да, джамагъат да эртден намазны эте тургъанлай, ёрге туруп, Айша да болушуп, немеден, джабыуну бери этип, ачып къарагъан этеди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Алай ачса, муслиманла бары да кёрелле да, къууаннган этелле. Энди иги болду, Аллахны келечиси энди неме этди деп, Абу Бакр да асыры неме этгенден намазын бузаргъа аз къалгъан этеди, къууаннгандан, бусагъат кеси чыгъады деп. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолу бла кёргюзтюп, «Туругъуз, туругъуз, этигиз намазыгъызны», — дегенча, сора къарап тургъан этди бир кесекни, сахабалар бары да бир адамча саф, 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 саф болуп, Абу Бакр да алларында намаз этгеннге къарап, неме этген этди. Къууанып кетген этди. Андан ол кюн, баш кюн, эртден намазны этип бошап, сора духаны намазы кюн чыкъгъандан сора, Аллахны саламы болсун анга, Фатиманы чакъыргъан этеди, къызын. Чакъырады да, Фатимагъа осият да этеди, ушакъ да этеди, эки зат айтады. Аиша айтады, радияллаху анху, Аллахны келечиси бла Фатима къызы ушакъ эте тургъанлай, биринчи джылады, дейди, Фатима. Сора аны ызындан бир кесекден кюлдю, дейди. Сора неме, артдан соргъан этгенди да, «Эй, неге, неме этдинг алай?» дегенде, айтханды да, саллаллаху алейхи ва саллам, «Энди мен кетдим», — дейди къызына. «Энди бу ахыр ёлюмдю, мен кетдим», — дейди. Сора, дейди, «эм да эм биринчи мени ахлумдан, мени ызымдан келлик, эй Фатима, сенсе», — дегенде, ол сагъатда ышаргъан этгенимде Фатима алай айтханды, радияллаху анха. Аны ызындан Фатимадан сора Хасан бла Хусейн туудукъларын чакъырад, алагъа да чакъырад, ала бла да осият этед, бир кесек ушакъ этед. Аны ызындан талай бир ол муслиманла кёре кирип келелле да, кирип келселе, энтда бир кере алагъа да къайтарып айтад, «Лаънатуллахи алал яхуди ван насара», — деп, «Осиятымы къайтарама», — дейди, «налат болсун христианлагъа да, чууутлулагъа да, кеслерини файгъамбарларыны къабырларын межгитле этип алгъанларына, тейриле этип алгъанларына. Мен сизге неме этеме, — дейди, — осият этеме, — дейди, — мени къабырымы табыннган этип алмайын, мени къабырыма табынмагъыз», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтады. Аны ызындан айтады джангыдан юч кере къайтарып: «Ас-сала, ас-сала, намазыгъыз, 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 ва ма малакат айманукум», — деп, «эм да онг джанда милкигиз тутхан», — деп. Аны ызындан алай ол сёзлени айтып, адамла чыкъгъандан сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башын Аишаны юсюне салып тургъан. Аиша радияллаху анха Файгъамбарны тутуп тургъан, юсюнде аякъларын, неме, башын. Сора алай тутуп тургъанлай, Абу Бакрны джашы Абдуррахман кирип келген этед, къолунда сивагы бла. Сора сивагын кёред да, Аиша айтады. Сора Файгъамбарны ол сивакга къарагъанын кёрдюм да, «Эй Аллахны келечиси, сивакны алып берсем, неме, тазала, неме этерикменги?» — дейди. Алай этсе, сёлешелмейди да, былай башын энгишге къакъгъанча этед да, Абу Бакрны джашындан Абдуррахман сивакны алад да, Файгъамбаргъа беред. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам тишлерин ариулагъан этед. Тишлерин ариулайд да, сора айтады: «Ла иляха иллаллах, инна лил маути сакарат», — деп, «Джокъду бир Аллахдан сора къуллукъ этерге тыйыншлы, эм да ёлюмню эсиртгени барды, эм да ёлюмню эсиртген заты барды», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтхан этед. Алай айтып, Аиша сивакны алып, ызына, немеге, Абдуррахманнга тутдургъандан сора, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам баш бармагъын да ёрге кёлтюрюп, башын да бери кёкге къарап, кёзлерин да ары этип, неме, Аиша айтады: Асыры акъыртын айтхандан, былай башымы энгишге, къулагъымы былай юсюнде турады да, былай къулагъымы энгишге этдим, не зат айтады деб тынгыладым, дейди. Сора айтды, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين», деб. Аллаху Тагъала нигъмат бергенле бла биргелей, файгъамбарла бла, сыддыкъле бла, шахидле бла, салихле бла биргелей. Я Аллахым, اللهم اغفر لي وارحمني деб, я Аллахым, кеч мени, рахматынг бла къара меннге деб. اللهم الرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى деб юч кере, я Аллахым, джандетни эм башы, я Аллахым, джандетни эм башы деб юч кере алай айтхандан сора джан береди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, Аишаны къолунда тургъанлай. Ол кюн, Анас айтады, радыяллаху анху, болмагъан эди, дейди, Медина деб, биз Мединаны таныгъанлы шахар болуб, дейди. Мединада джарыкъ кюн, дейди. Аллахны келечиси Мединагъа кёчген кюнден джарыкъ кюн джокъ эди, дейди. И болмагъанды, дейди, кюнлени ичинде, дейди, Аллахны келечиси ауушхан кюнден къарангы кюн, дейди. Богъанны булут басханча, аллай бир ауурлукъ, аллай бир къарангылыкъ келген эди, дейди. Аллахны келечиси баш кюн, туугъан кюнюнде, Рабиуль Аууаль айда, баш кюн, Рабиуль Аууаль айны 12-синде джан бериб ауушханды. 63 джыл бла 4 кюн болгъандан сора, саллаллаху алейхи ва саллам. Уллу хай-хай башланнганды Мединада. Болгъан затланы бири неди? Омар радыяллаху анху былай иги неме этгенди. Мен эшитгенме, дейди, тюрлю-тюрлю мунафикъле Аллахны келечиси ауушханды деб, алай айтханны башын юздюрлюкме. Мени аллыма чыгъыб, ол сёзлени айтмагъыз деб, тёгерегине да адамла джыйылыб, бир адамла Аллахны келечиси ауушханды деб, Омар да бир джанындан неме этиб, сора аллай бир неме бара тургъанлай, Абу Бакр радыяллаху анху кириб келиб, атындан тюшюб, атын да тагъыб, межгитге кириб келиб, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам немесине, джашагъан ол отоуна кириб, къызыны немесине, Файгъамбарны бетин бери ачыб, уппа да этиб, кёзлеринден да джыламукъла келе, неме, дуа да этиб, неме, Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи ва саллам, и бери чыкъгъан этеди. Бери чыгъады да: «Я айюханнас, эй адамла, бери джыйылыгъыз», — дейди. Сора Омаргъа айтады. Омар олтуралмайды, къаны къайнаб кашады. «Эй Омар, ары бир олтур», — дейди. Омар айтады: «Олтурлукъ тюлме», — дейди. Сора Абу Бакр: «Эй адамла, къоюгъуз аны, бери бир келигиз», — деб, топ-толу межгит муслиманладан джыйылады. Сора Абу Бакр да минбаргъа миниб, Аллахха махтау салады, Файгъамбаргъа салауат салады, аны ызындан айтады Къуранда келген аятны: «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل», — деб. Мухаммад Аллахны келечиси эди, дейди. Анга дери да болгъан элле аллай келечиле, аны кибик башха келечиле. «فإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم», — деб. Сора, дейди, Аллахны келечиси ауушхан болса, неда аны ёлтюрген болса, сиз динигизни къоюб, Аллахха сырт буруб къачханмы этерик эгиз динден, дейди. «ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا». Ким болса да, дейди, сизни ичигизде дининден кетгени ючюннге Аллаху Тагъалагъа заран саллыкъ тюлдю ол адам. «ويجزي الله الشاكرين», — деб аят алай башланады. Аллаху Тагъала шукур этиучюлеге толу берликди саугъаларын, деб. Ибн Аббас радыяллаху анху айтады, барыбыз да межгитде джыйылыб тургъанлай, дейди. Абу Бакр бу аятланы окъугъанда, дейди, ары дери эшитмей туруб, биринчи кере эшитгенча болгъан эдик, дейди, биз бу аятланы. Сора алайда Омар радыяллаху анху бу аятланы эшитгенлей, «Хакъды, хакъды, Абу Бакр хакъда эди, хакъды айтханы», — дейди да, джерге джыгъылады, дейди, аякълары тутмайын Омарны радыяллаху анху. Сора джерге джыгъылады да, джангыдан окъуйду бу аятларын, Абу Бакр окъугъан аятланы, Али Имран сурада. «وما محمد إلا رسول», — деб, джангыдан окъуйду. Сора Ибн Аббас айтады, ол кюн, дейди, сау кюнню Мединада не адам бар эсе, тиширыу, джаш, бары да ол аятны окъуб турдула, дейди. «وما محمد إلا رسول», — деб. Аны ызындан экинчи кюн, гюрге кюн, эртденбласына Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам джууайыкъ деб башлайла. Джуугъанла ким болгъанла? Аббас болгъанды, эки джашы бла, Фадл бла Къусам деген. Али болгъанды, радыяллаху анху. Шукъран болгъанды, Усама болгъанды. И Аус, алтаулан болуб. Аббас да, эки джашы да, Фадл да, Къусам да Файгъамбарны алейхиссалату уассалам онг джанына, сол джанына бургъан богъалла, Усама бла Шукъран суу къуйгъалла, Али да радыяллаху анху джуууб баргъанды. Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам джуугъан сагъатда кийимин тешмейин алай джуугъалла. Джуууб бошагъандан сора юч пусхуллу, юч немеге, джабыу бла кебинлегенле, не кёлеги болмагъанды, не бир башха кёнчеклиги, кёлеклиги деб бир заты болмагъанды. Юч узун пусхулгъа чырмагъалла, саллаллаху алейхи уа саллам. Аны узундан къалайда басдырабыз деб, тартыу, созуу этгенлеринде Абу Бакр айтхан, радыяллаху анху: «Мен эшитгенем Аллахны келечисин, Аллахны саламы болсун анга, айтханын: «Ма къубида набийюн илля дуфина хайсу юкъбад», — деб. Бир Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, Аллахны келечиси, файгъамбар ауушса дегенди, ол ауушхан джеринде басдырылады деб. Сора Абу Тальха радыяллаху анху Файгъамбарны ол орундугъун, ол юсюнде ауушхан орундугъун бери тартыб, туура ол орундукъну тюбюн къазыб, радыяллаху анху, сора алайда асырагъалла, басдыргъалла, и ол немени ичинде, ол отоуну ичинде 10-дан кёб адам сыйынмагъан бир кереге, 10-10 кириб, биринчиси ахлусу, артдан ахлусу бошагъандан сора мухаджирле, аны ызындан ансарла. Гюрге кюнню саулай, дейди, кечени ортасына дери сау кюнню джаназы болуб турду, дейди. Оноулан кириб-чыгъыб, оноулан кириб-чыгъыб, джаназыны сау кюнню кече ортасына дери къылдыкъ деб, къылдыла деб, Аиша радыяллаху анху алай айтады. Салавату Рабби ва саламуху алейхи. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам юй ахлусуну, юй бийчесини юсюнден айтсакъ, Аллаху Тагъала буюруб, эркинлик бериб, 11 юй бийчеси богъанды. Экиси джаны саулай ауушханды. Бири джаны саулай ауушхан Хадиджа богъанды, эки Зайнаб бин Хузайма богъанды, Умму Масакин дегенле анга. Ол Умму Масакин деген юй бийчеси да, Хадиджасы да джаны саулай ауушханла. Ол бир тогъузусу бары да Файгъамбардан сора саллаллаху алейхи ва саллам алай ауушханла. Богъанды Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам тёрт къызы. Зайнаб, Рукъайя, Умму Кульсум, Фатима. Зайнаб, айтхан эдик да, Абуль-Ас дегеннге эрге чыгъыб, аны бла джашаб, алай ауушханды. Рукъайя бла Умму Кульсум, биринчи Рукъайя Османнга бериб, ауушуб, потом Умму Кульсумну да Османнга берген. Тёртюнчю къызы, ахыр къызы Фатима, билесиз, Алиге бергенди, радыяллаху анху. Джашлары богъанды Файгъамбарны, богъан сабийи да Файгъамбарны, богъан джашы, къызы, богъан сабийи бары да Хадиджадан богъанды. Джангыз Мариям деб, Къыбтыя, Египетден келген, джангыз ол табханды Ибрахим деб джашны, ол да кёб джашамайын ауушхан этген. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам Къасим, Абдулла, Ибрахим, джашлары кёб джашамагъалла. Кёб джашамайын, бары да ауушуб баргъалла. Эм кёб джашагъан ичлеринде Къасим богъанды. Эм бир-бир риуаятлада келеди. Неме заманда, шо келечилик келгинчинге дери, былай атха минерча сабийчик богъан эди деб. Атха минерча сабий болуб, алай ауушхан эди деб, бир-бир риуаятлада келеди. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам Хадиджадан сора юй бийчелери Сауда, Замъаны къызы, андан сора Аиша, Абу Бакрны къызы, Хафса, Омарны къызы, Зайнаб, ол Умму Масакин деген. Аны ызындан Умму Салама, Зайнаб Джахшны къызы, Джувайра Харисни къызы, Умму Хабиба Абу Суфьянны къызы и Сафия, Сафия Хай ибн Ахтабны къызы, Маймуна, ол да Харисни къызы. Милкуль Ямин дегенде эки тиширыу тургъандыла. Биринчиси Мария, ол Ибрахимни табхан. Экинчиси да Райхана, Бану Къурайзадан, саллаллаху алейхи ва саллам. И сиз билигиз, Аллаху Тагъала Къуранда айтады да: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى ورباع وثلاث», — деб. Юйленигиз джаратхан тиширыуларыгъыздан экиге, ючге, тёртге, къоркъа эсегиз, терс-тюзню айыралмайбыз деб, бирге деб айтхан сагъатда ол богъан муслиманлагъа тёрт неме богъанды. Тёрт тиширыудан кёб алыргъа джарамагъанды. Аллахны келечисине Аллаху Тагъала, сиз къарасагъыз Къуранлагъа, хадислеге, сиз кёрген этериксиз. Файгъамбарына алейхиссалату уассалам Аллахдан буйрукъ келип, алай юйленнген. Бир джерде айтхан этеди Аллаху Тагъала: «وزوجناكه», — деп, «Биз сени юйлендирдик анга», — деп. Айшагъа юйленнген сагъатда айтхан этеди да Айша: «Аллаху Тагъала, сизни барыгъызны да аталарыгъыз бергенди эрге, мени Аллаху Тагъала бергенди эрге, джети кёкню башындан», — деп. Аллаху Тагъаладан буйрукъ келип, Аллаху Тагъаланы буйругъу бла, оноуу бла алай юйленип баргъанды Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ичлеринде джылы келгенле да болгъан, кеслерини кечелерин башха тиширыулагъа, Айшагъа бергенде, например, аны айтханым, ол Аллахдан кеси юйленеме деп болмагъанды. Аллаху Тагъала буюргъанды да, Аллахны буйругъундан чыкъмайын, бойсунуп, саллаллаху алейхи ва саллам, неме этип баргъан этгенди. Ма сирадан ол эм деменгили, эм уллу болгъан затла ма былалла да, была бла бошайыкъ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.